Sharing ha hia. Met vetalen von waut ons aus Family denkjt von Dad, Grandpa. Un wie wellen hia waut Bilda wiesen. Un nodäm, aus daut uk noch een Open Mic, kaun veleicht irjentwäa noch waut sajen. First of all, family. Kjinja, Grootkjinja, Urgrootkjinja. Un oba uk aundre. Wie woaren met een Slideshow aunfangen. Wie haben some Bilda. Haben een Bilt von Dad, soo aus hee jeweenlich kjikjt. Frintlich. Dit es opp de 40 Joa, 40ste Anniversary. Dan hauden Wesley un Rosella sikj soo aunjetrocken, aus see sikj väastalden, woo Mom un Dad hauden, daut see sikj befriet hauden. Soo, see, daut sent, aus daut junge Poa doa. See wia, jo, noch een bät jekjampt, daut uk een bät to jemoakt, daut aus et 40 Joa ver däm wia jewast. Dad es schaftich, Mom es schaftich, see sent aula schaftich. Dit es een Bilt von opp een Desch seewen wie Lena met Knals, de ieeschte Maun, Knals Boajch toop. Un ekj jleew daut woat bie Knals Boajch sennen, hia was. Wan ekj oajch sie, dan saj ekj. Un Mom un Dad sent doa, Ladventina, un dise Sied kaun ekj noch Dani seenen. Ekj weet nich, wäa doa noch aula es. Aum Desch. Een Jeburtsdach, jleew ekj. Un hia sent Mom un Dad somewhere. Wäa weet? Elaine Seiborn. Wie wia, daut es uk nich. Daut es een, ekj jleew en Morris, eemol aus ekj met Mom un Dad opp no Canada fua, wort daut aufjenomen, wie wieren doa aul fuat, jo, un soo wieda. Dit es Mom un Dad Sach, wiels see sikj befrieden, nich, Mom? Wäm denkjt dit? Wäa kaun Haunt opphäwen, daut es bie jewast? Otto Knäulsche, denkjt daut. Feelen wie ons jeieet, daut doa noch eene Persoon es, waut doa noch waut von weet. Daut wia Mom un Dad äa ieeschte Koa, denkj ekj. Daut wia nich ons Foatich. Oh, daut wia nich ons Foatich, saj ekj. Nä, wie hauden kjeen Foatich dan, daut wia jelieet. Dad haud kjeen Foatich, hee haud sikj eent jelieet. Hee kjrieech 500 Kilo Howa von Grandpa, von Great Grandpa, wiels hee sikj befried, met daut sull dan, un dan sennen Start to moaken, un kunnen daut, like, vekjeepen. Un, oba daut rieekjt nich too toom Foatich. Jo, dit saul, hia jeef Mom Dad mol een Wienachtsjeschenkj. Ekj weet nich, waut en dee Doos es, oba ekj jleew, even dee Kart, dee blift doa, wia uk een Jeschenkj, dan groot, nä? Een sea wieetvollet Jeschenkj fa Dad. Dit woat Leroy waut von sajen. Dit wia dan, aus wie bie Spikja schauften, un dan wull wie doa mol een bät een Fiesta ha, met een Toopkomen ha, wiels dän Spikja ladich jefieet wia. Daut wieren aul de Truckfoara. Bie väaren saut ekj un doa hinjen aun Start. Un daut äwaje wia de Truckfoara. Waut mie interessaunt wia, dan wullen de Truckfoara, see wudden dan, nä, see wullen daut aunreeden, no aun de Boaj. Un dan säd wie bloos daut, wan see wullen een Toopkomen ha un wie doa wudden aun deelnämen, dan wudd daut opp een Spikjahoff sennen, un doa wudd kjeen Suppstoff sennen. Un daut wia daut sea wichtich. Un dan wudden wie ons selfst waut utdenkjen un dan wudden wie daut aula betolen. Un wie ons doa mieeschte kjemmren. Wan nich, dan wudden see sikj met dan aules weeten un dan wudden wie komen, wan wie wullen. Soo, hauden een sea scheenen Dach. Jo, daut sent Mom un Dad. Dad kjikjt dis Wajch, wäa es doa, doa besied Dad? Dee kaun ekj nich kjanen. Rosi, es daut du? Sitt noch nich dee, oba jo, daut woat Rosi sennen. Jo, dee henjt een bät äwa von hinjen. Un Elaine, wua sent Mom un Dad nu jrod? En SeaWorld, un doa wieren Leroy un Judy un Peter un Florence un Rose un ekj. Daut deed sikj emma soo, wan am soone Dinja, daut ekj sea interessieet, oba really deed et sea. Emma aus wie en Kanada wieren, dan wull ekj noch bie een Zoo aunfoaren, wua wie kunnen derchfoaren. Dan säd hee emma, am wia daut wichtich, oba wan jie wellen, dan wull hee uk, dan bood ekj am eemol aun, hee kunn woll bie em Hotel bliewen, dan wudd wie foaren. No, hee wudd doa uk met foaren. Oba hee deed sikj emma soo, wan am daut sea waut wichtich wia. Hee säd maunchmol, daut hee wull bloos doa sennen, wan hee wull sajen, hee wia doa uk mol jewast. Okay, hia sent Mom un Dad met äare groote twee kjliene Mejales. Elaine un Rosie. Ah, dit Bilt jleich ekj. Dit es mien 40, waut ekj noch vondoag foa. Ekj sie aum Stia, Dad es oppem Fender. Hee helt Jeremy doa. Un ekj weet nich, wua wie, ah, bie Grandma un Grandpa oppem Hoff sent wie hia. Fuaz, aus wie dän Trakjta koften, un dee Dad uk noch een Poat doavon nämen. Un ekj kunn dän auleen nich afforden. Hia spält Dad met Toribio. Jo, met Toribio un daut Hus, waut doa nu en Silo bowen steit, biem Spikja. Un hia es Dad aum Hus buen beschäftigt. Un uk wada met Toribio toop, nä? Ekj jleew, dee kjliene Parkja Jung doa, daut es Toribio. Wada, Dad un Toribio. Bikes. Dit es, Tori haft, dan must noch met je Dit Bilt, daut fuaren Judy un ekj, Mom un Dad, no Torreón aun een Meeting wäajen de Spikja-Jeschicht. Un daut wia daut ieeschte Mol, wan ekj rajcht behoolen hab, wua wie mol werkjlich opp Meeting musten, sea Spaunisch lieren. Daut sent Leroy un Dad. 50. Anniversary. Dee Fru, waut daut Mom doa rät, daut es Betty, de Insurance Fru. Wada Mom un Dad met äare grootsche Mejales. Dit es een Family Bilt. Un hia sent wie aul äare Deel. Ekj weet nich, wäa daut kjlanste Kjint wudd sennen. Wäa wudd kjennen sajen, wäa es de Kjliena en de ieeschte Rieej? Toribio. Toribio. Oba doa hinjen es noch een kjlandra. Ah, Reinald haft noch eenen met däm Oam. Noch een kjlandra. Leandro veleicht. Un dit mott aulemol opp een Trip sennen, wan aus Grootmama storf, Great Grandma, dan fuaren Mom un Dad no Bejrafnis un ekj weet, daut daut Knalls Boajch metfua. Knalls un Lena un Leroy bie de Langhoaja doa un Donnie un Gladys. Un wiels see trigj bie Tus wieren, haud Knalls Boajch to Dad jesajcht, hee haud jenuach hinjen metjefoaren. Un dan wiels Grandpa, miene Grootpapa, een Moonat lota storf, dan säd Grandpa, säd mien Dad, Onkel Knalls wudd hee nich aunbeeden metfoaren. Dee haud väl mol jesajcht, hee haud jenuach hinjen metjefoaren. Dan fuaren wie onen dän, dan wieren see nohäa bie daut een bät hurt. Daut wia nich wada aunjeboden. Hia sent Klaus Fries met Gladwin un Florence un Harvey. Un dit Bilt denkjt mie noch, aus wie daut oppnäumen, daut wia Johnny Reimer, Connie F. Reimer sien Brooda, een Photographer. Dan fuaren wie doa han en Greenland, dan neemen wie doa een Bilt opp. Ekj weet nich, aus daut sull sennen, wan Grandpa sikj wull fresch befrieen, ooda ons Great Grandpa Heinrich Ukenelse. Something wia doa, daut wie wullen een Family Bilt haben, soo Dad saut doa gaunz stell met Mom toop un doa hinjen sent, es Gladwin un dan Florence. Dan kjikj ekj een bät rom met Mom äare Akj un dan es Reinald. Un dan besied Dad es Donnie un Leroy. Elaine un Rosie wieren noch opp Paus. Mom un Dad, ekj weet nich opp waut fa eene Jeläajenheit. Uk Mom un Dad met äare dree Kjinja toop. Leroy doa hinjen un Elaine un Rosella hia väa, aulemol een Canadian Trip, nä? Jo, dan wia Leroy noch een eenselna Jung, dan kunn hee noch frie moaken. Dit, jleew ekj, es en Niagara Falls aufjenomen, stemt daut? Hia wia wie en, wie schauften mol een Somma en Ontario. Dan fuats doch wie wieren kort aun Jelt, lota säd Dad, daut hee must de elste twee Junges mol wada trigj en de Gleis brinjen. Wie wieren bät sea väl, haud wie aul beläft. Dan neem wie ons mol een Somma met no Ontario, Leamington, Ontario, un dan wie de Gurkje plekjen, Tabak hacken, Tomatoes plekjen. Tomatoes plekjen wia veleicht daut mieeschte. Un Grandpa neem ons no Niagara Falls. Un wiels wie bie Niagara Falls wieren, dan krakjt wiels wie doa en de Goades soo rom jinjen, dan trof wie doa eene Rampels, dise waut hia, waut dit, dise Petco sien Jeschaft ieescht hauden. Dee Rampels trof wie doa. Un dus, doa wia daut Diedrich Reimer, daut wia een Schwieasän, un de Diedrich, dee neem daut Bilt auf, wan ekj rajcht sie. Dit es en Ontario, krakjt wua wie dan wonden, daut wia ons Wonhus. Hia hab wie 2 Moonat jewont, ooda veleicht mea äwa. Un sea, sea schwoa ons Broot vedeent. Hia sent wie opp de Sied. Daut es nich daut selwje Bilt, oba dit es de 40. Anniversary. Uh oh. Soo ekj. Jie doonen derch een Mic. Jo, hia wia wie to Taunte Tina äa Bejrafnis jefoaren, daut es Dad siene Sesta. Un doa sent, no, daut es Tina. Jo, stemt, daut es Tina. Jo, daut es Taunte Tina. Un doa sent Mom un Dad un Onkel Hein un Taunte Donna, daut es Dad sien Brooda, un dan noch Taunte Lena. Wieescht du doa uk? Jo, oba sea. Okay. Oba ekj wia nich gaunz no, saj ekj. Good for you. Ekj deed daut lot opp een Bilt sennen. Jo, daut, wie fuaren met Mom un Dad opp doa han, un Taunte Lena fua uk met. Onkel Knals wia hia dan aul krank, wiels wie doa dan fuaren. Family picture, daut denkjt mie uk noch waut see aufneemen. De ieeschte Rieej, de kjliene Kjinja, doa daut sent soone aus Regina, Jeremy un Landra un I don't know, aus ekj dee Nomes noch aule wudd weeten. Oba aulemol daut size, Reynolds siene Kjinja woaren uk sennen, Celia un whatever. Ekj hab noch een kjlien Kjint opp de Schoot, un daut es Julene, sitt mie soo. Opp dän Oarm. Jo, hia woat Domrat jespält. En Kriel, jleew ekj. Oh, Elaine, wua steit daut jlikj waut to sajen? Doa woaren noch mea Bilda von die komen. Jo, Mom un Dad neemen mol Julene met. See wullen een Trip haben, wullen no Copper Canyon, somewhere han foaren. Un dan neemen see, Elaine wull nich auleen met Grandma un Grandpa toop, dan neemen see Julene met. Saj waut. Grandpa, dee säd daut de Hettarie, dee wia soo foos, soo, hee wudd daut dichtste bie de Hettarie schlopen, wan, dan wudd Grandma un dan Elaine, dan ekj, wan ekj wia daut jinjste, un wan daut met eemol soo gausich rikjt, dan wudd hee daut ieeschte stoawen, un dan, wan ekj daut jinjste wia, dan kunn ekj daut latste. Es daut opp deeselwje Städ, deeselwje Trip? Elaine sajcht jo. Oh, hia hab wie Äten, Ladwin un Dad un Mom. Wan ekj rajcht behoolen hab, dan haud wie hia Schopsfleesch dis Owent. Wia daut Schopstaul deeden? Dan aus du un ekj, wie noch met junt toop Schop hauden, jo. Oh, daut wia mie un dien toop daut Schop, jo. Hia, wäa? Dit sent Mom, Dad un Tanja. Eemol fua Mom, Dad un Elaine un ekj met onse twee Mäakjes toop no Chihuahua un leeten de Kjinja mol een bät Spos haben. Dad enjoyed it really, daut onse Kjinja doa spälden. Jo, un daut es krakjt uk dän, ooda, jo, dän Dach aufjenomen. Elaine wia dan von Canada trigjjekomen, dan hauden wie mau een bät Outing. Delia, waut hast to sajen? Grandpa haud leicht de Schooloabeit fa Delia, stal ekj mie soo väa. Un hia woat jespält. Ekj weet nich, nä, wua dit es. Hia hab wie wada een Family Bilt. Oh, hia sent Jakob un Lena Borgmann, jrods befriet. Sitt mie soo. Hia aun de Gym. Jo, Dad sien Tractor, nu es et äwent soo Leroy sien, oba de Ford Tractor haft sea väl jefoaren, sea feina Tractor, haud Dad sikj mol jekoft. Bäta aus John Deere, jleew ekj. Hia es Mom un Dad met Pancho un Waldo, Pancho un Waldo toop. Jo, wie haben daut Väarajcht, daut wie haben Kjinja en onse Family, waut doa nich aul de Schwakheiten met jeorwen haben, waut wie aundre haben. Wie haben vea Stekj soone. Hia es Dad en Belize met Onkel Jakob toop. Wada, a good time. Noch eemol. Un dit es bie Kriel. Ah, nich leuk, weet ekj aul. Wie hauden doa uk eemol een Anniversary un dan sauten wie mol soo rom aum Desch, aus wie daut tus deeden. Doa opp däm Enj un dan Leroy un dan Donnie un dan Reinhold un dan ekj un dan Gladwin opp dit Enj un dan Florence un dan Elaine un dan Mom un dan Rosie kjeem opp de Akj doa soo. Gladwin un Tina un Regina, Mom un Dad, Mom un Dad sent sea aun Leew, sitt mie soo, wua es dit, Gladwin? Dit es, aus wie aum Wajch no Dallas wieren, wiels es noch nich mol een Joa trigj, wiels wie de 60 Joa Anniversary fieeden. Es et goot? Oh, no, no, no. Nu mott ekj ieescht denkjen. Jo, Jeremy sien Kjast wia dit. Jo. Jeremy sien Kjast? Jo. Oba uk hinjawäajes. Okay. Jo, dan foa ekj uk met dän toop. Un wäa kaun hia waut von vetalen? Daut wia ver daut Hus, waut ekj ieescht aul säd, oba ekj weet nich mea, waut von occasion. Jo, okay, Jakob Hanasch un Kjätlasch. Kjälasch. Oh, Kjälasch, Pia un Lisbeth. Pia un Lisbeth. Okay. Un hia haft Mom Dad eene Klock jekjräajen. Dee haft see noch. Oba Mom haft dee nu. Un hia haben, sent Mom un Dad bie Jeremy Nelly, ooda sent Jeremy Nelly bie an? Waut wia hia? Jie fuaren no an? Daut wia, wiels ekj miene Surgery haud, dan kjeemen Mom un Dad no Canada. Dan fuaren wie noch een bät no Jeremy Nelly, dan neemen see ons no Waterton. Oh, Waterton, daut es eene sea feine Staut om to sennen. Dit es Jeremy Nelly äare Kjast, met Mom un Dad toop. Jeremy wia sea no aun Dad, Grandpa. Grandpa lieed am Truck foaren. Un hia es the whole nine yards. Von Dad un dan vom jinjsten aun. Nä. Vom jratsten. Vom jratsten un kjlansten. Doa gaunz hinjen es noch de kjliene Menno. Dit es schmocket Bilt. Twee Truck Drivers, haft väl toop jefoaren. Dän Truck. Leroy, vetal ons een bät waut von dit. Dit kjeem soo ut, wie hauden dän hinjaschten Truck doa, wua daut steit, haud wie aul groot vekoft. Un Joseph Knelsen leet ons dän häaholen, toom een Bilt oppnämen. Wäajen de Kjlia, dee kjeemen von doa häa, wua de aundre enne Medd stonen. Soo, daut väaschte, daut es nu noch, steit nu noch bie ons, un dan de gaunz hinjaschte, daut es Joseph Knelsen sien, un de aundre beid sent von doa, wua wie dän ieeschten koften. De Kjlia es nich gaunz rajcht, et wudd really banana jäl sellen sennen, un sitt doa een lemon hia, oba et, ekj jleew, wie kjanen dee Trucks. Daut es uk, daut es een Truckfoara. Hia sent see beid, Mom es uk noch gaunz schaftich doa von de Hinjakaunt. Hia sent see uk jrod veleicht dree Joa oppem Wajch no ne Fua. Met ne Fua Schaubel. Mom un Dad oppem 50. Anniversary, 2009. Dit es krakjt daut, wua wie ieescht räden von Julien, wua jie bie Copper Canyon wieren, nä? Grandma un Grandpa toop. Airport, sitt mie soo. Weet nich wua. Un hia sent vea Generations. Grandpa un Gladwin un Wesley. Un dan noch de Artemius. Un dit es uk krakjt soo, bloos hia sent de Junges een bät jrata jeworden. Schmocket Bilt. Un dit es noch wada. Oh, hia es noch eena biejekomen. Sent aul dree Friesenfäasch. Opp daut sien 80. Jeburtsdach. Un Mom un Dad met Gary un Mary. Gary es Reynolds sien elsta Jung un met siene Fru. Ah, hia wia een Schicksal. Dad schauft doa un dan met eens hastich funk et aun to brennen. Wacht een kjlien bät. Okay. De Toribio jinkj am bät halpen, wäajen hee stunt opp een Stool un wull waut aunschweessen un wan ekj rajcht behoolen haud, dan wull hee bie aun een bät sinjen. Un äwa däm sajcht hee, daut Toribio, hee kaun dan trigjgonen, waut hee sikj selfst weet. Soo, daut wia eene sea schwoare Bejäwenheit, wäajen de Nobasch jleewden, daut wia noch bennen, wäajen see wisten, dee haud bennen jeschauft. Un wia daut een Stekj sea oppjeräacht. Ah, hia daut Heenaschlachten, daut sitt mie nich framd. Rosie, hast du waut von daut to sajen? Jo, een Dach haud ekj noch bät Heena aunjeholt un daut wort aun, daut mie schient daut een bät schwierich, daut aula foadich to kjrieen. Soo, hee säd, hee wudd mie halpen. Ekj muak sea scheen met am toop de Heena aula twei schnieden. Daut wia een Schlachta, hee schlacht Vee, Schwien, Heena, Fesch, aules bie ons. Hia es et irjentwua aum Ocean. Mochis. Jo, see kjeemen mie besieekjen, wiels ekj en Choice wond, un dan fuaren wie bät no Mäa. Mom un Dad hia em Park, sitt mie soo, de Benkj, wie ons paust. Sitt mie soo hia. Waut? Daut es en Cuauhtémoc. Oh, Cuauhtémoc. Oh, dan hab wie nich auleen soone Staut. Schmocket Bilt. Un wua sent see hia? Belize? No, Tijuana. Daut wiels Dani doa met Gladys toop wia, dan fuaren wie no Tijuana. Okay. Un hia wort Schaubel derchjeläst. Jo, wiels Gladys schwoa krank wia, un daut doa eejentlich aun Ennom fäld, dan deed wie noch mol aus Family Schaubel derchläsen. Oba ekj kaun mie daut selfst nich seenen. Ekj kaun miene Fru daut seenen, oba. Oh jo, ekj see daut. Jo, jo. Jo, dee wia Schaubel met de Henj derchläsen, toom dee fa een feinen Pries vekjeepen. Un Leroy haft sikj doa sea, sea aunjestrenjt, toom seenen een bät Pesos toop to kjrieen. Un hia woat Aupeljuice jemoakt. Fa wäm? Romanda un Tina un, es daut Judy? Un dit hia es, Ronaldo? Waut? Obidani Gladys, okay. Dad auleen opp de Schockel. Un hia, dit waut Leary wia, mott waut sajen. Dit wia noch mol jlikj goot 2 Joa trigj. Fuaren wie aus Oabeida mol hia no Campo 10. Doa met Bilda oppnämen, dan noch no Microtel äwa eene Nacht, un een bät boden, un een bät waut haben met de Oabeida. Daut sent poa, twee Stekj von dee schaufen nich mea bie ons. Dan wia doa een von de Oabeida, dee wull weeten, aus Grandpa un soo met een Foatich fua, wäajen jant sach doa goanich soo goot opp de Been. Säd ekj, jo, dee fua doa noch, no, daut kunn ekj meist jleewen, daut Grandpa doa noch emol foaren deed. Hia daut Grandpa, Grandma Dokta, no, daut es daut aundre Wajch rom. Blood pressure woat jetest. Un woo es dit? Krakjt dan, aus wie dän Trip hauden. Okay. Ah, doa hia es ekj noch ne Fru aunjegonen. Sitt schmock met Mom, Dad toop doa. Wada, de vea Generations, daut latste haft sikj aul noch vemieet. Hia woat Puzzle toop jestalt, jo, väl Puzzle toop jestalt. Lota Joaren. Oba, jo, hia sent see wada een bät romantic jeworden. Oh, woo es dit? Somebody weet noch krakjt, woo daut es. Jo, dit es een Famous Dave's, dän 59. Anniversary, dan fuaren wie met an toop no El Paso. Wan ekj rajcht sie, haben see nom 25. Anniversary, jieda Anniversary celebrate. Un oba dan wisten see nich, no, aus see auleen wullen foaren, dan fuaren wie met an toop no El Paso un de Dessert kjrieejen wie dan noch fa daut Anniversary, ooda wie säden daut, daut äa Anniversary wia un lota wia daut noch soo, daut wia een scheena Dach jewast. Hia spazieet Dad met Reynold. Hia well Jaden noch hieren waut sajen. Woo es de kjliena Jung? Mie haft daut soo scheen jegonen met Grandpa toop Game spälen. Dombrot. Gladwin met Mom, Dad toop. Dit wia opp dän Wajch no Dallas, jo. Em Dezamba. Dit hia en Girasol, nich? Leary un Judy un Delia, Mom, Dad. Un hia haft Donnie sikj schmocke Fru aunjegonen. Grandpa es uk gaunz schaftich. Florence met Mom un Dad toop. Wie seenen, Dad haft een bät Plake, hee haud Skin Cancer un soo aus ekj et vestonen hab, dan haft de Dokta frieha, waut emma daut wia, sikj daut sea jeloft, daut Dad emma soo krakjt Dinj nokomen, soo aus see daut säd. Un haft dit sea väl Joaren jehaut un es niemols nich advanced. Un dit es somewhere in Dallas. Jo, Wienachten in Dallas. Dit uk. 60. Anniversary. Dit es uk doa. Jo, dit es Dad met siene Junges toop. Ekj weet nich, wan daut von, nä, dee von Elsten. Ieescht de Elsta, dee fuaren, dan de elsta Jungen un soo wieda. Met dän Jinjsten. Jeit bloos nopp. Dit es onse gaunze Family, de rajchte Kjinja, de acht Kjinja, waut Mom un Dad oppjetrocken haben. Soo krakjt opp dee Occasion, wua wie noch met onse Partner toop sent. ekj denkj, daut es krakjt doa, hia ekj dit doa noch vetalen von äa Läwen. Un jie weeten noch een Boom. Jo, hia sent see wada aum Läwen. Dit es een Family-Bilt uk von latste Wienachten. De gaunz mieeschte wieren doa, doa wieren just poa eenzelne, waut doa nich wieren. Dit es uk krakjt opp daut, doa en Dallas. Spos met kjikjen, woo Junges opp de Wenj romklautren. Dit es uk doa, wia bie ons noch Kjeel, em Dezamba, Jeremy un Matthew sent uk to seenen. Dit es Dad met sien great-grandson, oba wäa haft dän Nomen? Es Pancho sien Jung, Alexander. Un Lene met Mom, Dad toop. Elaine met Mom, Dad toop. Uk selwje Städ, jleew ekj. Un es dit uk en Dallas? No. Ah, dit es wiels Donnie sikj befrieen deed. Daut es hia bie, hia schon mol bie een aule Kjoakj Reform aufjenomen. Un dit sent Mario un Betty, de Insurance Lied. Dad haft aul fa väle Joaren sikj sea om Insurance jekjemmat un Insurance vekoft. Aus een Business. Un hia, dit es en Dallas met miene Onkel un Taunte, waut de beide aul nich miene rajchte Onkel un Taunte sent, oba de Fru, daut es Taunte Carolyn, daut wia de ieeschte Peter Knellsche. Un met äa tweeda Maun. Mom, Dad, om Dasch. Daut jinkj daut äte jeweenlich scheen. Un Mom, Dad un Elaine, ekj weet nich, wanea dit es. Ekj weet nich von, ekj haud et doa nich nenjedonen. Wie sitt doa waut doahinja es, ekj weet nich von, wua wie sent. Dad un Elaine on the beach. Jo, daut wia en Cancún. Jo, nu weet ekj aul, waut wie no Belize fuaren. Jo. Dit uk? Oh, hia sent see beid wajchjereist. Ekj hab toop jedreit un Yeah, basically. No, that was when we went to Chihuahua with Grandma when she was very sick, and we fell asleep, and they took a picture of us too. Mom un Dad, tus em Hus. Un Mom un Dad met Elaine un Betty, Beatrice, toop somewhere em Restaurant. Wiels wie no Hus kjeemen von Dallas. Dit es uk wiels wie no Hus kjeemen von Dallas. Okay. Uk? Uk, oh, yes. Hast noch mien Dad jeleit. Halpt to moaken. Un dit es noch eene Grootdochta, waut en de Famielje es nenjekomen. Paula. Un Dad un Paula? Un hia sent Mom un Dad met äa toop. Oh, Mom kjemt met. Un hia es Dad un Leroy un Paula. Kjoakj kjikjen. Waut? Kjoakj. Ah, hia woat Kjoakj jekjikjt. Ekj jleew, wan, ah, wiels ons Metjesungen un aules. Coronavirus hauden, dan de Kjoakj jewatcht un daut es wua Mom un Dad hia gaunz fascinated aun sent. Jo, daut es Dad met een von Wesley siene Kjinja. Woo heet dee? Desia. Äten es wada. Ah, daut es ons Grootsän, jleew ekj. Wan dee vesteit fein to bejreessen. Es nich sound bie, oba hia woat wada jeplaustat. Jo, daut es uk noch wada een soon Bilt. Julien äa kjliena Jung. Es daut Matthew? Wow. Ekj weet nich, daut es daut see bie ons kunnen von Canada. Un hia woat Rebüsi jesproaken. Noch een, twee. Okay, daut wia uk wel soo, nu, Jeremy nich jas wia. Mie interessieet von Medizin un aule Sorten Vefeien, daut wie jinjen hia en Stua aun, wua extra bloos een Staut wieren un freiden sikj met mie toop to. Oh, waut? Jo, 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 bloos. Oh, dan woa ekj mol een bät oppäten. Jo, un interessieed sikj doa uk fa daut, waut mie interessieet. Schoppen, Jreens schoppen. Mom, Dad haud sea väl Vegetables jejäten, I mean, uk Fruits jejäten, lota Tiet. Daut wia emma äa Freestikj, aul nu aul fa mearere Joa. Un eene Uasoak wia, Dad eet väl Kiwis, wäajen hee wull niemols Alzheimer's kjrieen, un hee eet uk väl Almonds, wäajen hee haud daut mol jeläst. Un hia sent wie uk irjentwua. Oh oh. Een Uag operation. Wie kunnen doa noch smilen. Kolt. Mott nich too lang trigj sennen, es soon Stell Walker. Ooda I mean, jo, een Gonstock. Daut wia nu. Daut wia nu, aus Peter un Florence hia wieren. Oh, nu, aus Peter un Florence hia wieren, jo. 6. Juli. Sindach. Bie Florence un Dad. Peter un Dad. I'm sorry. Es et nu twee Wäakj trigj? Wia uk nu, aus see hia wieren? Es et nu? Ekj weet daut nich. Jo. Oba Mom, Dad, schaftich. Waut wia een bät hia? Plaster. Dit es aul gaunz, gaunz, gaunz de latste. Dit es von de latste Deel. Dan kjeem ekj doa aun un säd, daut Ladwin haud am disen Walker jekoft un hee haud am noch tweemol jebrukt un hee säd, hee haud sikj aul rutjebuat. Un ekj jleew, daut es de tweemol, waut hee dän jebrukt haft. Dit es daut ieeschte Bilt uk, nä? Soo, un es oba rom. Ah, hia es noch een. Until we meet again. Jo, lot am foaren. Dit wia uk een Motje, soo eemol aus see bie mie wia, dan fua ekj un Dad un Inge opp daut Wota nopp, un eet de Fesch un leet ons daut scheen gonen un Mom, dee kjikjt too. Latst Sindach dan kjeem ekj en äare Stow nenn un säd Elaine daut, vondoag wia mien Jeburtsdach, säd see to Grandpa, un dan säd Grandpa: "Happy Birthday, woo oolt woascht?" Dan säd ekj: "20." Na, dan säd hee: "Best reed toom befrieen." Es et foadich? Dit es aules waut doa wia, ooda es noch, oh, hia es noch een bät von Wienachten, woo wie doa celebrated haben. Jo, daut es von daut Fia, daut es noch met Motion bie, oba nich Sound. Jo, de Schad, dee haud noch väl wieetvolle Sachen bennen. Ekj haud goanich väl veloten un US Motor Born, von Born fein nenjefieet un daut es waut hia soo hinj, jo. Jo, mau to seenen, woo siene Schad doa brent. Oh, hia betolt de Walker sikj aul. Wia ekj trigj. Yes, daut sent de Bilda. Wie wudden kjennen meist one Enj von Grandpa ooda von Dad vetalen. Hee wia een Mathematician jebuaren. Hee haud sikj daut Räakjnen nich jelieet. Bie am wia daut jebuaren. Nummasch wieren en sien Kopp nenn jebuaren, Nummasch wieren am niemols een Problem. Un ekj haud aul mearere Joa School jehoolen. Dan wull ekj am noch maunchmol challengen met niee Räakjnings waut doa oppkjeemen. Un mien Dad haft mie, he outdid me till the last day. Hee kunn räakjnen en em Kopp un hee, wan et eene schwoare Räakjnunk wia, wan hee uk nich daut System wist, waut ekj wist, oba hee wist sea hastich. Hee kunn de Auntwuat seenen. Hee kunn emma hinja kjikjen. De Nummasch, dee klikjten bie am emma von selfst trajcht. Un dan kunn hee de Zahlen aul seenen. Un ekj hab mie maunchmol een bät met am jesträden äwa some Räakjnings. Un bat ekj enwort, daut hee wia rajcht. Hee wia rajcht un ekj wia orrajcht. Un väl, väl von dee Dinja waut hee räakjend, waut hee wist, daut wia something waut hee niemols en de School jelieet haud, niemols een Mensch to am jesajcht haud. He just figured it out himself. Hee haud sea powerful mind haud hee toom räakjnen. Un ekj frei mie, daut ekj een kjliena Jien hab von daut metjekjräajen. Un daut es een wichtja Poat. Dani un ekj finjen uk noch een bät waut doavon. Wie jlikjen uk Nummasch. Jo, ekj well meist fa junt aundre uk noch Chance jäwen. Ekj hab kjeene Regrets von mien Dad. Mie es nuscht schod, daut mie soo felt, ekj haud noch sult dit doonen, ooda ekj haud noch sult daut doonen. Ekj hab mien Dad jejlikjt, ekj hab am nich fein behaundelt, wiels ekj jinja wia, daut hab ekj aula met am berät. Un wiels ekj noch kjlieekja wia aus hee, dan wia daut maunchmol een bät, jeef maunchmol een bät Friction. Oba wiels ekj eemol een bät ella wort un sach, daut hee wia veleicht doch smarta aus ekj, von dan wada haud ekj am emma Respekt, gaunz Respekt. Un ekj hab am emma sea huach jeschazt. Ekj feel nich soo, daut ekj am haud sult ha aundasch behaundelt. Of course, ekj haud wellich kunt am väl bät mea Leew bewiesen, aus ekj deed, oba ekj wia am goot un daut wist hee. Daut wist hee, onen daut ekj too väl von räd, un hee jlikjt mie. Un mie es nuscht leet. Ekj hab met am jerät. Ekj hab met am jerät bat dän latsten Dach. Wie haben von Stoawen jerät. Wie haben von aules jerät, waut doa to räden fält. Un hee wia op, un hee wia frie, hee freid sikj von daut to räden. Un mie es et nich schod, daut hee jestorwen es. Un mie es et schod fa Mom, daut see mott auleen sennen. Oba fa Joaren hab ekj aul Angst jehaut, waut woat noch mol woaren met miene Mom un Dad, waut woa wie noch aula beläwen. Un met Dad, daut es bloos een Stekj jewast, un soo wajch. Kjeene schwoare Tiet, ekj kunn eene Nacht sennen, eene Nacht. Un noch nich mol eene sea drocke, met Rosella toop. Daut jinkj mie scheen, daut deed ekj met een grootet Scheen gonen. Un daut wudd ekj wellich noch mea om besorjen. Oba wan ekj aun denkj, daut hee haft soo hastich kunt hia wajch, ekj frei mie met am met. Hee haft sikj kjeenmol durft soo feelen, aus wan hee een Laust wia. Hee es niemols een Laust fa mie jewast. Un hee wia noch en siene frintelje, stoakje Joaren, bat dän latsten Dach, ekj meen, bat hee krank wort. Soo, ekj hab am sea väl jeschazt. Un ekj hab sea, sea väl von mien Dad jelieet. Hee haft mie Jehuarsaum jelieet, aus ekj junk wia. Dan must ekj opp een schwoaren Wajch Jehuarsaum lieren. Un hee haft mie väl Dinja jelieet. Un hee haft mie uk jewäsen, woo een Mensch must, woo een Mensch kunn met Opposition schaufen. Mott sajen, een Mensch, waut met Menschen to doonen kjricht, dee haft veleicht, moakt veleicht een bät Fäla un kjricht Jäajenstaunt. Daut jeft Opposition. Un Dad haft en sien Läwen väl Opposition jehaut, wiels hee wia een daring man. Hee wuag sikj waut. Un hee haft mie jewäsen, woo eena daut handlen mott. Wan Menschen jäajen am wieren, woo hee daut handlen mott. Ekj kjeem mol en Spikja un ekj hieed buten sea groffe Räd, waut de Farma doa haud jäajen mien Dad, hee wia doa bennen un hee wia analista, hee deed daut testen. Un mie deed daut sea wee, waut ekj doa buten aula hieed, un dan jinkj ekj doa nenn, dan säd ekj: "Dad, weet jie, waut see doa buten von mie räden?" "No," hee säd, hee wist nich. Ekj säd: "Dee räden nuscht Feinet von junt doa buten." Dan säd hee: "Harvey, sie relaxed." Hee sajcht: "Wan daut doa buten blift, dan es et nich sea serious." Hee sajcht: "Wan daut serious woat woaren, dan woaren dee aunkomen." Hee sajcht: "Soo lang aus et doa buten es, es et nich serious. Don't worry." Un dan foll mie daut bie von Aristotle. Hee wia een Wissenschaftler Joaren trigj. Un hee funk uk Dinja aun to seenen, waut aundre Menschen nich sagen. Un dan kjrieech hee uk väl Jäajenstaunt. Dan kjeem doa uk mol een Maun no am un säd: "Weetst, waut see die noräden?" Dan säd Aristotle: "Dee kjennen noch met Massasch romstrikjen, soo lang aus ekj nich doa sie, bodat mie daut nuscht." Daut foll mie doa bie, wiels Dad säd, ekj sull gaunz relaxed sennen. Hee säd: "Wan de Trubbel doa buten es, dan es dee noch nich sea, dan es dee nich schlemm." Hee säd: "Wan de Trubbel woat schlemm woaren, dan woat dee aunkomen." Un hee säd, dan woat hee dän facen. Oba hee säd: "Wan daut doa buten woat jedonen, sull ekj mie nich äwa worry." Soo, daut freit mie. Noch een Beläfnis, waut ekj noch haud. Dad, hee haud een Nickname, am wort Radio Mexicana jenant. Daut Station, daut wia soon Station, waut de Junges nich väl räakjenden, wiels doa wia meistens emma bloos een Jeräd un weinich Jesank. Un mien Dad räd sea, sea väl, wiels hee junk wia. Un välmol veleicht Dinja, waut hee nich haud sullt sajen, sea driest. Dan wia ekj mol biem Filling Station met am toop un dan kjrieech ekj doa aul to hieren von een Jung, daut du hast opp waut to räakjnen. Dad haud opp waut to räakjnen. No dän Owent. Oba nu, wiels no eens wia een Foatich, eene Koa oppem Hoff. Un somebody von miene Jeschwista jinkj rut, kjeem nenn un säd de Janja: "Doa sent groote Junges, dee wellen met Dad räden." Dan jinkj Dad rut. Ekj haud bie am een bät Angst. Ekj wist de Loag. Ekj wist daut, ekj wist, wäa daut wia. Un ekj wist, waut daut wia. Ekj haud aul waut, äwa Dach aul waut von jefeelt. Un dan, wiels Dad dan trigj nenn kjeem, dan fruach somebody von de kjliene Jeschwista: "Waut wellen dee hia?" Un dan säd hee, gaunz schaftich säd hee daut, hee wull ons nich aules sajen, waut dee hauden wullt, oba dee hauden een Schlachmassa met, säd hee. Daut säd hee een bät soo spossich, dee hauden een Schlachmassa met. Un ekj kunn daut feelen, daut Schlachmassa haud am doa nich jebodat. Hee wudd sajen, wan dee daut Massa met hauden, dan sent dee nich jefäalich. Dan wia dee deelwies, oba nuscht, daut es nuscht doahinja. Un soo daut es, ekj mien Dad haud kjanen jelieet un ekj hab am väl jeschazt. Wäa wudd jleichen noch waut to sajen? Von de Family ieescht Jeläajenheit jäwen. Saj waut. Na, Grandma un Grandpa haben väl toop Truck jefoaren. Un mie daut uk scheen. Ekj kunn met miene Fru toop foaren. Un daut jeit uk goot, onen auleen to doonen, oba daut jeit väl scheena, wan eena met wäm toop kaun. Ekj hab Esta Linda maunchmol loten foaren. Un dan denkj ekj aun, woo Grandma un Grandpa dan fuaren un Grandpa noch maunchmol Grandma leet foaren. Un doa wia de eene Städ, wua wie foaren Schaubel aufloden, dee weet uk noch, wäa Grandpa es. Dee Grandpa wia eemol hanjefoaren met Schaubel. Un dan haud hee jesajcht, hee wudd een Stootje diera bat aufloden, un ons Truck, dee haft soon toom Aufdampen. Un dan phoned mien Grandpa mien Dad aun, sajcht daut woat een Stootje diera, wäajen, ekj weet nich, waut hee doa krakjt haud. Un okay, na, wia dan uk goot. Un boolt dan phoned Grandpa noch nich, haft hee aufjeloden, kjemt aul trigj. Na, es mien Dad een bät funny, daut hee nu aul foadich haft, oba hee wort, hee haud sikj aufjeloden. Dee koscht sea lang, dan phoned hee wada, wia noch aul een bät oppjeräacht, daut waut de Gruel fält, daut Grandpa haft de Schaubel aufjeloden, haft dän aufjedampt, dan sien Enjebak, daut es nich väl Rum, haft dän Truck oppjedampt un aules met siene enjesakte Schaubel un haft doa soo ut dän Truck aufjedampt, gaunz bat meist krakjt bat de Fuat, haft de Truck noch groots kunt de Box trigj rauf un dan gaunz haft aul jepliesat met Schaubel. waut doa väajeit, wiels nu motten de Oabeida aule äare Oabeit toochloten, nu motten dee ieescht Schaubel oppriemen. Un dan Grandpa, dee haud jesajcht, no, de Wieet, dee haud jesajcht, daut hee sull. Un dan haud mien Dad am daut een bät väajehoolen, na, du sajchst je, na, pues, hee haud een bät Spos, no, mien Dad jesajcht, met Grandpa, daut es nich Spos, wan du waut sajchst, daut meent soo. Un wan ekj doa nu noch maunchmol hanfoa, dan nich jescheit well aufloten, dan dee Froag, aus ekj dan bloos kaun auf, dan, Mano, daut es bloos Nikolas, waut daut kaun doonen, daut es nich Frieda. Un de väl von de Oabeida, waut doa nu sent, dee wieren doa dan wajch, es daut jeworden, oba dee hauden daut dan noch behoolen. Un Grandpa, dee wist uk krakjt, woo väl Fua hee jefieet haud, un ekj sie met dan met Nummasch behoolen. Oba dee, ekj räd von, wia äwa 800 met dän freschen Truck, waut wie hauden, dän haud hee nich soo väl kunt foaren. Oba ekj haud uk kunt een kjlien bät methalpen, en de latste Tiet, sie een poa Mol jewast. Un eemol weet ekj noch, aus ekj doa bennen wia, dan somebody, ekj weet nich wäa daut wia, somebody fruach Grandma, woo see deed, un mie stamd soo väa, ar wort daut nich, ar jinkj daut nich scheen, ar wia daut uk schwoa, oba see jleewd daut Gott jeef äa emma wada Krauft, un daut admired ekj, daut soon brave face aus see haud. Un bie mie haft daut scheen jegonen, ekj haud kunt een kjlien bät halpen. Eemol aus ekj en Regina doa IV aunmuak, dan jlikj wia daut Elaine or somebody, jleewd daut wia jefein, daut de paramedics en family wieren. Un dan jleewd Grandpa noch daut jie woaren uk nich jedocht haben, daut jie soo schwind wudden mie halpen motten ooda waut. Un waut ekj doa uk moakjt, daut wan wie Grandpa doa besorjen deeden, een bät aun methalpen, hee, jo, es jlikj uk von jerät worden, hee grunzt nich. Eemol dan säd hee, am wia kolt, hee wudd jlikj haben, am Unjahemd auntrocken, oba dee wull ieescht noch een bät sest waut doonen, wudd studieren, un jlikj ekj, aus am daut goot wia, wan noch een bät lenja dieed. Jo, waut emma jie wellen, daut es gaunz goot, daut wia goot, daut daut nich fuaz must ooda waut, oba hee säd bloos, daut am wia kolt wia. Un am IV aunmuaken, daut Spekj deed, daut am dan doont wia, jo, daut wia aula goot. Oba hee räd, wan eena fruach, aus am see Weedoag haud, hee säd daut Weedoag haud hee nich, oba hee wia sea meed. Un daut wia bie am uk schwoa auntoseenen, soo meed, soo schwoa aus hee met de Loft haud. Un daut, fa daut kaun hee nich utdreiwen. Ekj woa am sea missen. Ekj kaun een bät een Poem jeschräwen fa Grandpa. Grandpa, you were such a happy man and greeted one so kind. Your life ended here, but in heaven it just began. It must be wonderful in glory land. Your wish came true on that early morning hour, the day Jesus welcomed you in that land with beautiful flowers. You are in such a better place where no heartaches can be found. You have won this race, now ready to be crowned. Love, Lene. Florence fruach mie, aus ekj hia wull waut väaläsen, waut see jeschräwen haft. Memories of my dear precious dad. I'm so thankful for my dear, loving dad, whom I treasured so much. Dad, my heart breaks to see you go, but yet I'm so thankful you're free of all pain and will need no cane in the beautiful heaven to be with Jesus. When I was a little girl, I felt so sorry for my hard-working dad, especially in the evenings when Mom sat around the table with us small children and Dad was doing chores all by himself. But Dad never complained or pitied himself. I was so proud of my dad. You have always been so unselfish and so caring for others. I have good memories of trips to Cuauhtémoc, just me and Dad, when I had doctor appointments, a special bonding. Long, long before lunch, Dad would ask me, "Which restaurant and what would you like to eat?" It was so special. When I was 17, my dad found a recipe for pizza. So one day, me and Dad made the first pizza in our house. When I became a Christian, Dad lovingly explained 1 Corinthians 11 to me, the value of the wailing. And I was still a young Christian when we went to Ontario for the summer. So Dad had a special prayer for me that I would not get confused in my Christian life. Precious, valuable memories. Today I am so thankful that I could spend the last few weeks of my healthy dad together. You, Dad, told me on the phone 2 weeks are too short, and you were waiting for us. When I told you we will be there three weekends, you said, "Qué bueno." When I said goodbye to you July 12, "Dad, I love you," you said, "Florence, I love you too." You will be greatly missed, dear Dad. See you in heaven someday. Yeah, see you in heaven someday. It's very hard to not be able to be at the funeral. Jo, dit wia von Florence un ekj sie uk sea dankboa fa dän Grandpa, waut ekj ha kunt han. Un jo, wiels ekj noch jinja wia ver de Befrieen, dan wia hee emma mien tweeda Dad. Soo ekj jieda Mol, wan Mom un Dad no Grandparents fuaren opp een Owent, dan prachad ekj noch, daut ekj nich kunn doa bliewen to Nacht. Un jo, dan kunn ekj met Elaine un Rosie toop schlopen, waut mie dan noch soo scheen jinkj, wie emma met an toop Devotions han. Un dan noch met Grandpa spazieren, met Grandpa met een Waje foaren un veschiedne Dinja doonen, daut wia emma soo special, ekj woa am sea missen. Jo, fa mie es et uk special jewast. Ekj ha ver de Befrieen niemols een Grandpa jehaut, waut mie denkjt. Un soo daut wia special no de Befrieen, daut ekj kunn sajen, ekj haud uk een Grandpa. Un hee deed uk een sea feinet Job, ooda sea feinet Väabilt wia hee von eenem, dee mie uk gaunz tus sikj doamet aunfeelen. Daut woa ekj nich vejäten. I like to play with Grandpa. Jo, ekj wudd en miene Tiet nich jedocht haben, daut ekj wudd een Patient haben, waut mien Grandpa wia. Oba mie haft et scheen jegonen, bie am to sennen. Un hee wia sea tofräd. Wan ekj fruach, es am daut maklich wia, dan säd hee, no, hee wist, es am daut maklich wia, oba daut wia goot. Jo, hee bedankt sikj uk jiedamol. Un hee säd uk, daut hee räakjent siene Kjinja un Grootkjinja aulem sea väl. Un daut säd hee nich bloos, daut haft hee uk väl bewäsen en sien Läwen. Ekj feel mie emma accepted bie am un ekj kaun uk seenen, de Evangelie deed uk, wäa emma doa han kjeem, hee haud een opnet Hoat fa aulem. Wie haben noch daut Väarajcht, daut wie noch een Undertaker haben en de Family. Somehow, wiels Dad jestorwen wia, dan wie aula selfstvestentlich, Gladwin, nä, wieda. Un soo Gladwin Tina haft mien Dad ons besorcht, haft am reed jemoakt un em Sarj nenjelajcht, nä? Sent nich väl Junges, waut daut fa dän Voda wudden doonen, oba Gladwin es uk brow, haft nuscht jewäat. Some Wäakj trigj, aus wie fa Taunte Tina äa Birthday celebrated deeden, Springstein, aus ekj met Walden toop doahan kjeem, jinj wie Grandpa noch bejreessen un aus hee säd to Walden: "Du best een feinet Jungkje." Un oba, jo, daut es Grandpa wia, hee jeef de Kjinja dän Endruck, see wieren fein, wieren väl wieet met an. Jo, ekj doo mie uk brow to sajen, daut ekj jleew, ekj hab waut von mien Grandpa metjeorwen. Daut scheene Äten, daut Äten moaken, jeit mie sea scheen. Un ekj sie uk eent von dee, wan ekj no Cuauhtémoc foa, dan laj ekj aum Wajch to weeten, wua ekj äten well. Un ekj jleew, daut hab ekj von Grandpa metjeorwen. Un ekj hab väl feine Memories von am. Een Dinkj, waut ekj goot behoolen hab, es, aus wie mol Daut wie met dän Sprinkler musten freschen Drot oppdoonen, wan see dän raufjestolen hauden. Un dan haft Grandpa doa väl Trakjta jefoaren. Daut wia sea väl Oabeit, wan ekj jleew, ekj stal mie väa, siene Idee wia, daut de Oabeit wia goot doonen, soo wie deeden aula dän Drot em Rua nenn, en dän Iesaroa, dan dän bowen aunbreisen, dan noch dän met aunbieejen, daut see dän nich noch wada wudden raufstälen kjennen. Un daut jeef väl auf, daut meent emma, cada rato wada een bät wieda foaren met dän Trakjta, un dan emma oppbakjen un wada biefoaren. Un ekj feel mie kjeenmol nich jeloten opp dän Trakjta bowen opp dän Bucket, daut von Grandpa fua. Hee noch goot behoolen, dee stappt wia malich un daut fua sikj frakjt. Un wan irjent een aundra Oabeida fua, daut takt un deed bowen, wan Grandpa fua, daut wia fein. Doa feeld eena sikj gaunz jeloten bowen. Somebody else? First of all, me too. First of all, I'm thankful that God allowed me to have a grandpa for 5 years. But if I think back, I admire the caring personality that Grandpa had. I remember 6 years ago when I first came here to the colony, I was 14, and I had a really hard time because I got very bad car sick, and I remember that Grandpa would, even through the mountains, he would try, if we said, "Stop right here," he would right away try to find a place for me to stop, to get some air and stuff like that, or go to a pharmacy, stuff like that. And then I was just thinking back these last few months that a few times he told me, "I love you." And that meant a lot to me. He has always welcomed me from the beginning, even though I was not adopted yet. And being able to hear those words again, that night before I went to bed at my place, and then I came in the morning again. So I was able to hear those words once more before he left us. And someone asked me to read something for him, in memory of Grandpa Friesen. Grandpa, you were always one of my heroes in my life. Though I don't remember, I know that you loved and accepted me as one of your own grandchildren from day one, even though I was adopted. Your sense of humor, unique only to you. I will always treasure the many wonderful memories I have of you. I remember playing slap with you and Pancho. We always thoroughly enjoyed playing it with you. The many times you and Grandma came to visit us were always special. I will always remember the time you and Grandma took me out for lunch for my birthday. You cared greatly for each of your grandchildren. You were always interested about what was happening in my life, whether it was graduating, teaching school, or something else new and exciting. You were always just as excited as I was and supported me with it. When I told you about my plans of going to Greece for a month, you again were really excited and supportive. No idea did we have that during this time you would finish your life here on earth. I would love to have one more chat with you, tell you of all my adventures. I would like to have one more of your long, warm hugs that you always gave me when we would leave from a visit to Mexico. But we will wait till we meet again on the streets of gold. I know I will find you there ready to give that hug because it was always very important that each of your family will be ready to meet Jesus. I will always be thankful for the memories the whole Friesen family could make at Christmas in Dallas for you and Grandma's 60th anniversary. You and Grandma set a godly example of what a God-centered marriage should look like. There's much more I could say, but I will stop here. I will greatly miss you, and coming to Mexico and not seeing you will feel so empty. There will always be an empty spot where you were. I love you. Goodbye for now, till we meet again on the other side. Waldo Wiebe. Noch wäa? Is there somebody besied the family? Waut doa wudd aula waut sajen? Ekj sie uk dankboa fa mienen Grandpa. Ekj hab nich sea väl met am toop jeschauft, oba ekj sie emol met am met ne Casas Grandes jefoaren, aus Dani Panasch doa wond. Un waut ekj kjeenmol woa vejäten, sent aus ekj met am vetald, säd hee uk noch: "Ekj jleich die." Un sent ekj hia vondoag emol jehieet un daut es väl wieet. I will share it in English that my girls understand it too. I have really enjoyed Dad, and somehow I felt for a long time I was maybe the only one that still really needed him. And he has been a really good dad to me. I haven't lived at home for some years, and when we were debating if we should stay somewhere in the Darp or if we should come back, my dad said he would give anything if I would come back and live on his yard. And this year they asked me if I would go back again somewhere to teach with my girls. And he said, "How much can I give you that you will stay here? I want you here." And that was very strange for me, because when I grew up, I needed him. And still, 3 weeks ago, when I quickly came home for a weekend, I called him and I said, "Whom should I ask to come and get me from Cuauhtémoc?" "I will." And that's the way it was. One thing I would like to share is when I came, it was, I needed to be here for the weekend, and they said that the train, they had only one car that had no air condition, and it had no lights and no water. If I still wanted to go, I could. I said, "Sure." And with a big mask, I was there for about a half an hour, and I thought I would suffocate. And at that point, Dad called me, and he asked me how I was doing, and I said, "Life right now is very hard. I hope I make it home." And to me, it was a joke, but to him, it was not. He started praying. And I didn't know that, but Mom and Dad right away started praying because they wanted me back home. They didn't want me to suffocate there. And it did take about 5 minutes, and a guy came over and said I could come to the first car where I had everything. And I called back and I said, "Dad, now I got a car, so I will arrive home." And he said, "Thank God." Yeah, I have really appreciated him. He has helped me in many ways. One time I was far away from home too, and I was sick and everything didn't work well, and I didn't get very good help, and I called him, and he said, "I would like to take you home right now, but it's not possible. But I will tell you something to do." There was a nurse that was not friendly. He said, "Really treat her nice. Do as good as you can." And at that point, the nurse came in and pretty angry. And all the time I was thinking, "Okay, my dad said, treat her nice." So I started, I felt like I was flattering, but I started telling her, I think I even told her she was beautiful, she was a little. And I started talking to her. And about 2 hours later, my dad called me and asked, "Does it work?" I said, "Yep, everything is well." Yeah, he has been a very big blessing for me and my girls. They could run to grandparents almost every day. And we will miss him, but we still have Grandma, and we will continue. Is that it? Välmol dan wudd somebody, wudd von de Kjinja veleicht sajen, see haud een special Bible verse waut en de Bibel, waut veleicht äa Lieblings Bible verse wia. Un oba ekj kaun mie nich von besennen, waut von hee haud, besides, aus wie dan mol sullen oppsajen, woont onse, ekj jleew mol irjentwua opp een Gathering, doa sull wie sajen, waut, waut onse favorite Bible verses wieren, dan säd hee daut: Christi Blut und Gerechtigkeit, das ist mein Schmuck und Ehrenkleid. Damit will ich vor Gott bestehen, wenn ich zum Himmel werd eingehen. Un von dan aun es mie daut sea wichtich jewast. Ieescht emol wia daut een Leet, ekj jleew, bloos de elre Lied weeten daut veleicht noch, oba daut jinkj mie sea deep un ekj hab daut väl mol, saj ekj daut noch äwa, wan doa steit eene groote Woarheit bennen. Een latsta Chance. Okay, dan es et derch. Dankscheen fa komen. Un Gott met junt. Dankscheen fa aules, waut jie jedonen haben fa ons dise latste Doag. Daut es sea väl jewast.